Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan, çay demleninceye kadar hazır hale getirebileceğiniz nefis bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Sözü daha fazla uzatmadan hemen tarifimizin yapımına başlamak istiyorum. İlk olarak yoğurma kabımıza 125 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ya da margarini alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Kullandığım çay bardağının ölçüsü 100 mililitre. Bir tane yumurtanın beyazını ekleyelim. Sarısını üzerine sürmek üzere ayrı bir kaseye alalım. Ardından 1 yemek kaşığı pudra şekerini ekleyelim. 1 silme tatlı kaşığı kadar tuzu ekleyelim. Çok fazla tuz eklemeyin, tuzlu olmasın. 1 silme çay kaşığı kadar mahlep ekledim. Mahlep eklemeden de bu tarifi hazırlayabilirsiniz tabii ki. 1 yemek kaşığı kadar sirke ve 2 yemek kaşığı kadar da çörek otu ekleyerek karıştırdım. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bu tarifte belirttiğim gibi mahlep gerçekten ayrı bir aroma katıyor. Kıyırlığını da artırıyor, kıyır kıyır yapıyor. Ama mahlep olmadan da bu tarifi mahlepsiz hazırlayabilirsiniz. Bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra artık unu ekliyoruz. Bir miktar un ekledikten sonra üzerine 1 paket kabartma tozunu ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Toplamda 3 su bardağından biraz fazla unla hamurum istediğim kıvama geldi. Çok fazla un eklemeyin. Belirttiğim gibi unun kademeli bir şekilde azar azar ekleyin ve yumuşak, şekil alabilen kıvamı bir hamur yoğuralım. Yakından göstereceğim şimdi sizlere kıvamını. Hamurum şu an şekil almaya oldukça müsait bir kıvamda. İstediğim hale gelip gelmediğini anlamak için şöyle ufak bir parça koparıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Gayet güzel, yumuşak bir hamur oldu. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz. Bu hamura istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben tırtıklı kesme aparatıyla şekil vermek istedim. Şöyle uzun bir formda elimle açıyorum, uzatıyorum. Sonra üzerine bastırıyorum ve dikdörtgen bir form veriyorum. Nizami bir şekilde yaparsanız hazırladığınız bütün kurabiyeler aynı boyutta olur. Ardından böyle tırtıklı kesme aparatıyla dilimliyorum. Genelde patatesli tariflerde kullandığımız bir aparat bu. Her yerde bulabileceğiniz bir aparat. Tabii ki böyle bir aparat yoksa elinizde normal bıçakla ya da düz bir kesiciyle de dilimleyebilirsiniz. Ya da hiç bu işlemlere girmeden elinizde yuvarlayarak ya da kare şeklinde de şekil verebilirsiniz. Ya da farklı kurabiye kalıplarıyla da şekil verebilirsiniz. Çünkü hamur şekil almaya oldukça müsait. Dilediğiniz şekli oluşturabileceğiniz bir hamur. Ben şöyle çok da kalın olmayacak şekilde kurabiyeme şekil verdim. Ardından bu kurabiye hamurlarını yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizdim. Hamurun çok az bir kısmına da elimle yuvarlayarak şekil verdim. Böyle tek lokmalık. 7 tane de böyle yuvarlak kurabiye yapmış oldum. Ayırmış olduğumuz yumurta sarısını kurabiyelerin üzerine fırçayla dağıtalım. Kurabiye yapmayı da yemeyi de çok seven oğlum bu aşamada bana yardımcı olmak istedi. Bir kısmına yumurta sarısını o dağıttı. Ben son olarak yumurta sarısını da dağıttıktan sonra üzerine susam ekledim. İçinde çörek otu kullandığım için üzerine çörek otu eklemek istemedim. Tabii ki zevkinize göre sizler daha yoğun çörek otlu olsun isterseniz çörek otu da ekleyebilirsiniz üzerine. Ben şöyle çok da aşırı olmayacak şekilde susam ilave ettim. Diğer tarafta fırınımı ısıtmıştım 180 derecede. 180 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişireceğiz kurabiyelerimizi. Ortalama 20-25 dakika arasında bir sürede kurabiyeleriniz pişmiş olacaktır. Bu süre fırından fırına farklılık gösterebilir. Benim fırınımda toplam 23 dakikada istediğim şekilde pişti. Alt kısmında kontrol ettim. Güzel bir şekilde pişmiş ve fırından aldım. Sıcağı çıktıktan sonra sizlere şöyle yakından iç dokusunu da göstermek istedim. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir dokuda, hatta nasıl dağıldığını göstermek için şöyle elimle çok hafif bir hareketle ufaladım. Görüyorsunuz nasıl dağılıyor. Harika lezzetli bir kurabiye oluyor. Muhakkak deneyin derim. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz.
Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.